Ya mira acá. ¿Estás tomando video, man? Hola, ahí le hubiéramos puesto para que venga quemando. Mira la cámara, ve. Vaya. Tomemos asiento. No, algo tirado. Ahí, déjenla. Ahí dejen. Vaya, vengan a sentarse. Vaya, mira aquellos que traen, ve. Para que sienten. Muy cerca. ¿Y quién los prestaron? Que los prestaron de hueviado. Ay. Él puede tomar fotos ahí grabando. Ah, Sí, ve. pero no le da el juego a la gente. Nos vamos a ir entrevistando a cada uno de ustedes. Bueno, muy buenas Usted también, noches. Benita, ya, sentate aquí. Yo. Contemos historias de miedo. Mi amor, vámonos para allá. Digan whisky. Los painelos. Ajá. Métele los dedos. Digan whisky. Manuel, tomamos una foto, allá ¿A dónde? Desde allá para acá. ¿Ves que quiere que me queme? Vení, mi amor. Ponete cabal en el juego. Dele. Ay, güey. Después. La foto, Tito. Bye, va. Ya. No esperen ya. Manuel, que salga la fogata. Ajá, por ejemplo, de allá. No se mira a nadie. Allá, vamos para acá. Ahí va. No, más cerca, Tito. Vean la cámara. Y yo grabando estoy así todo. Vaya, estuvo.